Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Almaqay Selman kızı. Sizi baş bilemehe musulmanları hem bütün awdaşlarыбыз isiminden ihlas selamlaybiz. Bizge interview berige rizalыk ko'rsatganingiz üçün zor rahmetimizni bildirəbiz. Yangi yılga ayak basır aldınan ülken buğun vekili bularak yaş buğunga nindey tilekterigiz hem kengeşterigiz bular ine bina birinci hırabı şunda ine bizin. En zor tilek hukuştan tamamlanığı. Mana oşo hukuş yaşlarda nıklap kırganga göre her vakıtta yürek ernip yürüy. Birinciden bayağı ite başlagany nimetinde. O kadın kızlar özlerine iptaş tabalmayınsa yürüyesek bitinde. Kadın her bir kadın kız özü bala terbiyelerge, bala hürge, bala haserlerge ıntılıp dura. Mana oşo yaşlar kadir özleri şoy semya kurup, balalar östürüp yaşayandarini. Bala östürü ol yenileşti ol balahız yurt, kutsuz yurt dider bitinde bizden halkta. Kutlu bolğanyny her bir kişinin gailehi dünyaha matur bolğanyny, yetiş yaşayandarini şoğa göre dünyalardan en aybetli tanıslık bolğanyny. Şol tanıslık bolğa kişige yaşağı yenileye. Animete turganyny. Hukuş bütünlüğüne kişiler erkin tınalıp kalır ene dip. Erkin tınalıp degen höýde ol bayağı köňül tanyslygy buluğun tilegendir dip öýleýim indi men. Köňül tanyslygy bolsa bütün nimeni işlerge bolar. O oylamayınsa, hasterlemeyinse kişi bir vakıtlarla yaşamay. Yaşaw üçün her vakıtta ana şol tanyslyk kerek. Köňül tanyslygyla, ýen tanyslygyla bütehele bir ýoly kelip durga tiýiş kişinin dünýasyna. Häzirki zamanda matur yaşagan gaileler de köp. Şol gailelerge karap hoklanahaň. Olardyň turmuşyna matur ıngay hisler uýatyrga dileklerge dilepkene ýörüýün. Men özüm mana okusy balalar kelip gitdiňe özleriniň gaileleri turagynda höýleýärler. Şatlanyp ultaram. Mana nindey akylly balalar terbiyelegenbiz. Balalardyň matur ýaşaganlaryna, tanys ýaşaganlaryna, gailelerinde köplep bala östürgenlerine şatlanyp bitelmeýin. Häzir bala kaderini bilgen kişiler o bala dünýala kilesegen uýlamaýynça ýaşaýdardyr diýip öýleýim indi men. Bala östürge her bir gailege kerek. Egerde mana menim özüm öýlaýym, meniň oşu balalarym bolmaha meniň ösün yaşaw bik awır bolar indi. Allaha şükür mana ulturamna kew balam. Ýügürüp gelip bütün işimde işlep gide. Okullarynda ýahay. Meni terbiyeli. Bir wagtda kerek bolgan orunga maşinany oturtaly alyp ýürüdi. Onday ýegerli, uňgan, ihtibarly balaları östürgen üçün men Hudaýyma, Hudama haman rahmet okuýum. Olar menim rahmetimdi kabul etelerdir el dip öýleýim indi özümse. Rahmet izgi tilekterigiz üçün. Ikinci soram şundaýrak bolar. Edegiz hatırlap alayık hali. Bundan 5 yıl ilik Bayış awulynda mescid asılgan sakta körhetken maddi hem til yardamygyz şulay ok izgilder ziyaratyndagy taktataşdy ýaňyrtyw işin öz üstügizge alywygyz hakynda höýlep ötmäsiňiz miken Almaqay Selman gyzy? Birinçi opayımyň ýygyntygy boldy indi ol meňe.
Ул бөтә халык шәҗәрә төзи. Нишләп һуң без төземәйбез? Иң яхшы безнең һин эшләргә тиешлең инде дип бит инде. Тел институт языка и литературы и истории. Анда безнең бер укучы эшләй, шуга барганым. Эшләп бирермен апай инде. Ну, мин ага барган вакытта, ана шул үзем белгән кешеләрдән, дәүләтчеләрнең кемдер булган, моны хәзерге заманда яшәгәннәрен. Аларда эзләп төрле районнарга шалтыратып беттем, кем бар шуларда табып, нитеп. Шуның төп нигезе әлеге әниемнең һөйләгәннәре инде. Чөнки әнием үзе Җиһангир картатай белән үзе картатай булмаганда картатай дип үстек, чөнки әнием шуның гаиләсендә тәрбияләнеп үскән бит инде. Ул анда гына түгел, Куандык ягында яшәгән әниенең туганнарына барып йөргән бәләкәй вакытында. Үзенең атаһы аны тәрбияләмәгән. Чөнки ошо Герман сугышы тиләр бит инде 14нче елгы сугышта. Нык ярахатланып кайтып, ныклап эшләрлек хәлдә булмаган ул. Ну, 21нче елда вафат булган. Әнием һөйләү буенча, ул бик иртә китте дигән ине. Ну, әниемне кияүгә биргәннәр 19нчы елда, 17 яшьлек вакытында. Бер уйлаган, үзенең атаһы исәндә булган булып сыга бит инде. Шуннан шул теге кешене утыра бит инде каберлектә. Аның янынан үтеп йөрибез, барып йөрибез кай вакытта, эргәһендә барып, аның кем булганын белмибез бит инде. Шулай караштырып китәбез дә, шуның менән эш бетә куя инде. Нигә? Бер елы авылга кайткан идем, Байышка. Фахрниса апайым минең әтиемнең каберен барып карап киләле. Ул йимерелгән дип әйтәләр бит инде. Мин әйтәм, кайһы ердә һуң ул дим бит инде. Аны шул нидәгенә ташын утыра бит, шуның эргәһендә ул ди. Ул ди, нидән Җиһангир картатайдан атаһының кабере булганда ул ди бит инде. Әтием мине үземнең атайым янына ерләгеп дип әйткәч, шунда апарып калдык ди бит инде. Вот шуны кабер ташын укый белмибез бит инде. Аны фотографировать итеп алып, нигә Зәйтүнә Яхиевна дигән бер галимә монда якын яшәй. Уга бергәнем, ул тәрҗемә итеп бирде. Аны, оказывается, нидә архивта уже тәрҗемә иткән булганнар инде. Ну, шул ниләр буенча исем, фамилиян, атаның исемнәрен табып, нидән баягы егетләрнең эшләү буенча шунын баягы такта ташты яңартырга булдык бит инде. Авыл халкы бердәм булып, ул такта таш такта ташты һән янына куярга дип хәл иттеләр бит инде. Матур итеп куйдылар. Анда Дәүләтшин Зиннәт, Фәйзулла, Фәйзулланың уллары заборларын яңартырга Гыйльманның җитәкчелеге көчле булды инде анда. Шайтып эшләп куйганнар бит инде. Матур булды. Җәннәт әйтәйне. Ошо Стәрлебаш районында тоже бер дәүләтшин яшәй икән. Ул дәүләтшиннәр ару торганда мәгълүматларны мин күп йыйдым дип әйтә инде. Менә аның менән дә бәйләнешкә керергә кирәк бит инде. Мөхәммәд Яновларны шәҗәрәһен тулыгынча Гыйльман эшләп бетерер дигән өметтә яшәйм әле мин. Гыйльман бит инде тоже күпте белә хәзер, күпте өйрәнде.
күп нимәне асыҡланы. Рәхмәт. Былтыр Ырбур ҡалаһындағы карванһарайға барып, унан Байыш яғына ла һуғылып китеүегеҙ хаҡында әйткәйнегеҙ. Был сәфәрегеҙ мәшһүр ата-бабағыҙ төҙөгән изге урындарға булған ихтирам менән бәйле инеме? Шул хаҡта ла һөйләп үтһәгеҙ ине. Ырымбурға юл төшөүҙең төп сәбәбе, мин әйтәм, хәҙер мин ҡартайҙым. Миңә ҡартайҙым тип әйтмә әле, тине миңә Ибраһимов Альберт. Өлкәнәйҙем тип кенә әйт, тине. Бына шул өлкәнәйгәс, мин әйтәм, мәсет төҙөгәннәр, беҙҙең дәүләтшеләр, әниемдең туғаннары, нисек шуны барып күрмәйенсә, мин теге донъяға китергә тейешмен, тием бит инде үҙемсә. Шунан ул Әминәгә әйткәнем, Әминә тиҙ генә ойоштороп, Мансур алып барды. Мансур берәр ергә алып барам тиһә, ул ихлас нитә инде, ризалаша. Ана шайтып минең балалар алып бардылар. Зөлфиә генә тәүҙә барам тип йөрөнөләр, нисектер килеп сыҡманы ахыры. Зөлфиә тороп ҡалды, беҙ өсәүләп Ырымбурға барҙык. Ырымбурға барған ваҡытта иң тәүҙә йәннәткә керҙек. Юл буйында бит инде. Беҙ шул йәннәткә кереп, Ырымбурға барып, мәсетте ҡарап, аның тарихын Альберттан һөйләтеп, Йөнсураға барғанда иң тәүҙә Һарыҡташҡа кереп китмәнек, эргәһенән үтеп киттек. Ул яҡта мына бөтөн бәлә ошо ике өлкә араһында, Башҡортостан менән Ырымбур араһында яҡынайып килә башланы һинән, юлдар насарая ла ҡуя. Границалағы юлды ни Башҡортостан рәтләмәй ахыры, Ырымбурда рәтләмәй, тәртипкә китермәй. Нигә Һунарсыға барып еткәс, уже юл әйбәтләнде. Гравий юл булһа ла, анда грейдерлар үткән, тип-тигеҙ матур көйөнсә инде. Бына шул ниҙән Салауат Хәмидуллин да Ырымбур яғында йәшәгән беҙҙең башҡорттар тураһында мәғлүмәттәрҙе күберәк йыйырға булалыр инде, моғайын. Кемдер бер уның менән шөғөлләнеп, ауыл тарихтарын яҙырға ниәтләһә, бигерәк әйбәт булыр ине. Бына Әнвәр Закировичтың Башҡортостан ауылдары тарихы тураһындағы китабын ҡараһам, анда Йөнсура районы тураһында мәғлүмәт бирмәгән. Әнвәр Закировичҡа әйтәм, Әнвәр Закирович, нишләп ул Йөнсура тураһында яҙманығыҙ әле һеҙ, тием бит инде. Һеҙҙең үҙегеҙҙең тарихсыларығыҙ күп. Нишләп ултыралар улар? Хәҙер йәштәрҙән бына Айтуған, анда бар Аҡманов, тағын кем барҙыр, мин белмәгәннәр йәштәр барҙыр инде. Шуларҙы тоже ҡуҙғатырға кәрәк инде. Шуларҙан йыйҙырырға кәрәк мәғлүмәтте. Былай еңел генә эшләй торған эш түгел бит инде. Рәхмәт. Һеҙ шулай уҡ оҙаҡ йылдар республикабыҙҙың юғары мәғариф үҙәктәренең береһе Рәми Ғарипов исемендәге гимназияла башҡорт балаларына биология һәм химия фәндәренән белем биргәнһегеҙ бит инде. Шул йылдарҙан һеҙҙең хәтерегеҙҙә айырыуса уйылып ҡалған ваҡиғалар, шулай уҡ һеҙҙең өсөн олпат, үрнәк булған уҡытыусылар һәм шәхестәр тураһында һөйләп үтһәгеҙ ине. Иҫтәлектәр күп инде. Минең интернат мәктәпкә килеп урынлашыуымдың төп сәбәбе, Иҫәнғолға ҡайттым бит инде эшләргә. Иҫәнғол менән Абзын араһы 50 километр. Бер көн эсендә йәйәүләп үтергә буламы? Суббота көне, шәмбе көне эшләйбеҙ бит инде. Абзанға ҡайтып булмай. Анда абзыйымдар йәшәй бит инде. Сәлхән абзыйым да иҫән ине ул ваҡытта, Рифҡат абзыйым да. Анда ҡайтып булмай ҙа ҡуя. Шунан Өфөгә киләм тиһән, Өфөгә транспорт юҡ бит инде. Шунан 2 йыл эшләгәндән һуң Гөлкәй апайым интернатта эшләп йөрөй ине, тәрбиәсе булып. Ул миңә шалтырата, һин Өфөгә килеп эшләйһең, килмәйме, ти.
Мен әйтәм, анда килергә бит әле мин нисектер баҙнат итмәйем бит әле, мин бит нидән ҡала мәктәбендә эшләгән кеше түгел, ауыл балалары белән эшләү еңелерәк тойолғандыр инде миңә ул заманда. Шунан һуң, мында ти урын бушай, һин кил инде. Шунан эштән бушандым да, иҫән ҡулда Уфаға юлландым. Тофат Хәлимович Аслаев директор ине ул ваҡытта. Яҡшы кешеләр ине. Мөхәммәт Ғатиятович шул тиклем оперативно берәр уҡытыусы килмәһә эшкә, расписание араһында эргәһенә баҫып тора ла, ҡулында ҡәләме ҡағыҙы ла юҡ, ҡулдарын кеҫәһенә тыҡҡан көйөсә, шул расписаниеға ҡарай ҙа, кемде ҡайҙа күсерергә, шул арала хәл итеп, бала-саға коридор буйлап дәрес ваҡытында йөрөмәй торған. Һәр бер балаға, һәр бер класҡа буш булған уҡытыусыны кәртеп ебәреп, уҡытырға мәжбүр итә торған инде. Үҙе лә ихлас эшләгән кеше булды, эшкә лә өйрәтә белде ул. Журналларҙы бит инде мин интернатҡа алдырам. Ул миңә ҡарағанда нисектер алдан уҡып өлгөргән дә, бына ошо журналда ошондай нәмәләр бар, шуларҙы һин алып үҙеңдең дәресеңдә ҡуллан әле. Шулай итеп, өгөт-нәсихәтен үҙе биреп тора торған. Дәрестәргә килә, төплө итеп анализлай, етешһеҙлектәрен дә әйтә. Етешһеҙлектәрен әйткән ваҡытта һинең күңелеңде боҙорлоҡ итеп замечание яһамай инде. Гел матур яҡларын күрһәтергә тырыша торған. Ул заманда эшләгәннәре бөтәһе лә бик абруйлы уҡытыусылар ине. Математиканан Майсара Сәләхиевна Ахтямова эшләне, рус теленән Мөкәррәмә Mahmudовна. Һәр береһе үҙенең эшенә шул тиклем бирелеп эшләгән кешеләр. Әле Рәүеф Газовичты хәтерләгәс, ул бит инде ана шул сирләгән балаларҙы ла сирләүҙән ҡотолаһың ин тип спортҡа йәлеп итеп нитә торған, эшләй торған. Шуға күрә уның уҡыусылары теге мәктәпте бөткән ваҡытта уже кандидаты мастера спорта. Йүгереү буйынса ла, саңғы буйынса ла көрәш менән шөғөлләнмәне ахыры. Шул матур кешеләр эшләнеләр. Мана минең менән эшләгән химбиологлар, беҙҙең методическое объединение тип атала бит инде. Важдаева Людмила Александровна, Маслова Эльвира Федоровна. Маслова Эльвира Федоровна бигерәк ихлас бирелгән эшенә кеше ине инде ул. Ул шул тиклем әҙәпле, тыйнаҡ, киң эрудициялы уҡытыусы ине. Ул һәр ваҡытта үҙе менән сумкаһында әҙәби китап йөрөтә торған. Ул китаптарҙы ҡай ваҡытта мин макалатура тапшырам да, шуға күрә матур китаптарҙы шул макалатура сдавать иткән урында, наверное, һатҡан булғандарҙыр инде моғайын. Шулай итеп мин китаптарҙы йәйәм ти торған ине. Бик аҡыллы ҡатын ине инде. Ысын күңелдән бирелгән, балаларҙың күңелен аңлаған кешеләр булдылар. Әлеге баяғы Тофат Хәлимович тураһында әйтһәң, ул менә коридорҙан бала атлап килә икән, шуның торошона ҡарап, был баланың кәйефе юҡ, йәки уның берәр ниндәй ҡайғыһы бар микән, мин һөйләшеп алайым әле тип, баланы туҡтатып һөйләшеп тора торған. Ул бит менә әгәр шул эшенә бирелмәгән булһа, бәлки ул теге баланың ниндәй хәлдә йөрөгәненә иғтибар да итмәҫ ине әле моғайын. Беҙҙең халыҡ бит инде килеп эләкһә бер урынға йәбешеп ятып эшләй бит инде. Шулай матур эшләне инде. Уҡыусыларға килгән ваҡытта, уҡыусылар ҙа үҙ эштәренә яуаплы ҡараған балалар.
Күбен инде. Алар бит инде интернатка киләләр. Төпле белеп алып, югары уку йортларына кирергә дигән ният менән йөриләр бит инде. Шуңа күрә алка йөргән балалар бик кирәк була торган. Андайлар яки үзенең көсенә ышанмаенча йөри бит инде. Берәр нинди оценканы түбәнрәк алдына тоже күңеле төшә бит инде. Мине булдыра алмаем дип. Ысынында балага просто ыңгай юнәлеш бирергә генә кирәк инде. Рәхмәт, Алмакай Сәлман кызы. Хәзер рөхсәт итсәгез, һезнең баласак елларына әйләнеп кайтайык. Һез Баеш авылында ишле гаиләлә туып үскәнһегез. Балалык усырыгыз еңел булмаган, сабый гына килеш атайһыз торып калганһыгыз. Хөрмәтле атайыгыз репрессия корбаны була. Шул елдардан һезнең хәтерегездә айруса һакланып калган мәлдәр, кисерештәр менән уртаклашагыз инде. Әнием күйеүгә сыккан вакытында 19-нчы елда 17 яшь. Шуннан өйдә Әмирхан абзыем, ул вакытта ул примерно шул 6-7 яшьләр тирәһендә булгандыр инде. Шуннан һуң яшәй башлагас җитеште дөнья инде. Хәсән карт көтүсе булган, әтием шул атаһына ярдәм иткәндер инде мөгаен ул заманда. Шул нидән кызылдар килгән вакытта улар алып китә, шуннан аннан да кайтала нигә актар килә, алар алып китәләр. Актардан касып кайтып, тәүдә Абдулхакыл атай касып кайта, шуннан әтием аның артыннан кире әйләнеп кайта инде. Шуннан шул яшәй башлаган вакытта Кәрсәемнең картасыем була инде. Кәрсәемнең энеһе Хәсән, шул Хәсән үзе үлеп китәләр, аның катынын күрше авылга Иделбәккә кияүгә бирәләр. Хәсби апайым әсәһе алып китә үзе белән. Шуннан анда әсәһе үлгәсен, Хәсби апайымды Баештың түбән осына кемгәлер берәүгә китереп калдырып китәләр. Әтием шунда калдырган ишетеп, Хәсби апайымды Хәсби яман инде, без Хәсби дип кенә йөртик инде. Хәсби апайымды үзенә гаиләгә алып кайта. Менә икенче бала була бит инде. Шуннан бер вакыт үткәс, Шәмси апайымның әсәһе үлеп китә. Аныһы Кәрсәемнең үгәй әсәһенең була инде балаһы, кесе балаһы була. Менә шайтып өченчегә Шәмси апайымды алып кайта. Семьяла уже 3 бала. Әтием менән әнием үзләренең балалары юк. 25-нче елда гына Сәрхиян абзыем туа. Кәрсәем мәрхүм әниемнең 5 ел буена балаһы булмый торгасын, нимәгә кирәк ул бала үстермәгән катын һиңә? Айырып җибәр дә яңадан кал. Ярар булыр әле бала. Шайтып әтием айырып җибәрмәй, әнием торып кала. Әтием теге күмер ягырга йөриләр дә, күмерде төяп алып, сабатарга яки куандакка апарып кеше малы белән я булмаһа елкәһенә алып барып, шайтып күмер ягып хәсеп итеп йөргән була. Шуннан одагырак кайтмай тора, әнием лапас башына менеп юлды карай икән. Элек мәктәп юк ул вакытта, көтүмәләсән күтәрелеп килгән вакыты нидән Сәгыйть ягынан күренеп тора бит инде. Кәрсәем көлер булган. Менә минем килен лапаска менеп кунакланы инде. Көтеп ала алмай, юл буенда килә дип көтәләр инде. Шайтып матур яшәп киткәннәр инде. Шуңа безнең гаиләлә һугыш вакытында бигрәк кем генә килеп китмәне, кем генә яшәмәне, әйтеп килештер юк түгел. Бер Миңлекәй апайым менән утырган вакытта хәтерләйбез кемнәр булган. Урал агай Назаров,
Әниме туы дәүләтчеләр ягынан туган кеше бит инде. Ул нисәлер ай бездә яшәп китте. Детдомга урнаштыргансы. Урамдан Азанда ремонттан кайтып килгән кызлар үтеп барга, эшеп кайтып киләләр. Өйләренә ашарына бар микән һуңлардан? Яла сәй булса ла эсеп сыгырлар дип, шул кызларды өйгә кертеп сәй эсереп сыгыра торган иде. Алар әниемә рәхмәтле булдылар инде. Һәр вакытта. Карсыйым киндигәви булган. Байыштың һәрбер яшь катынның балаларын карсыйып кабул иткән. Шуңа күрә аны оҙатҡан ваҡытта ишек алды тулы. Аның теге яңы шул тәрбиәләгән кешеләр, бала сагаларын күтәреп килгәннәр ине. Мына шундай ҙур ғаилә инде. Хисмәтулла олатай әтиемә, әйҙә минең менән китәйек Омск яғында, инде шунда эшләрһең дип. Нисек инде мин был тиклем семьяны күтәреп сығып китәм инде ауылдан дип сыҡмаған инде. Хөрмәтле Алмаҡай Сәлмән ҡыҙы, хәҙер Хисмәтулла Сәфиулла улы Мөхәммәтйәнов тураһында һүҙ сыҡҡас, уның хаҡында ла һөйләп үтһәгеҙ ине. Белеүемсә, 50-нче йылдарҙа һеҙ уларға Омск ҡалаһына ҡунаҡҡа ла барып йөрөгәнһегеҙ. Шул ваҡыттан шәхси хәтирәләрегеҙ, оло кешеләр менән осрашыу тәжрибәһе, күңелдә һаҡланған ваҡиғалар тураһында уртаҡлашһағыҙ ине. Хисмәтулла олатай ул ваҡытта эшләй ине ул. Ҡатыны ла эшләй ине. Мына шул исемен онотҡанмын ҡатының нисек икән. Алар Кремлевская урамында йәшәйләр ине. Дигән бер йылға буйында инде. Шул мына беҙҙең Өфөләге кеүек теге набережный бер яҡлы ғына урам бит инде. Ул да шул бер яҡлы урам булды микән? Матур урынында инде. Олатай эшкә китә, таңдан тороп китә. Шунан аның артынан инәй ҙә эйәреп сығып китә. Эшем ауыр тип бер ваҡытта ла һөйләмәне. Һәр ваҡытта йылмайып, нитеп, ҡайтып кергән ваҡытында эшенән һәр ваҡыт йылмайып килеп керә торған инде. Мин аларҙа шул бер ай самаһы йәшәнем икән, белмәйем инде. Иғтибарлы булдылар инде. Ул ваҡытта миңә искусственный мех, яһалма мех була инде. Шунан миңә тун тектереп, килереп ҡайтарҙылар. Студент булып уҡырға кереп киткәс, иң бай кеше мин булғанмындыр инде. Башҡалар пальто кейеп йөрөгәндә, мин тун кейеп йөрөй торғайным мәктәпкә, институтҡа, дәрестәргә. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, студент тормошона һүҙебеҙ күскәс, шул осорҙо ла иҫкә төшөрөп үтәйек әле. Уҡыу йылдарығыҙ нисек үтте? Шул ваҡыттан хәтерегеҙгә айырыуса һаҡланып ҡалған, бәлки, мәлдәр, йылылыҡ менән иҫкә алған кешеләр тураһында һөйләп үтһәгеҙ ине. Абзан мәктәбендә рус класслары, башҡорт класслары бар ине. Беҙ башҡорт классында 28 кеше беттек. Рус классы ҙур ғына ине. Анда кем булғандыр инде? Мына Сәрия Фәсхетдиновна физика-математика факультетын тамамланы. Шунан һуң ул эшләне. Хәҙерге Музвоспитанников ул здание элек Черниковкала инде. Шунда эшләне. Мында килгәсен Уфаға. Шунан һуң Мидди институтта эшләне. Приборларҙы физиканан, анда бит инде институтта күп приборлар. Бер кемгә доверять итмәйенсә, үҙе һәр ваҡыт ремонтлай ине. Ҡай ваҡытта ҡайтҡандар инде дип шалтыратаң институтҡа.
Hamан институтта сағат 2 болып кеткен. Қайтмайым енді, мұнда скамейкада ятып ұйықтаймын. Шулай ішіне берілген кішін енді ол. Бізден елік оқыған мына Басыр ағай Магадиев. Ол ұнды біткесін мектепте шершені рисование оқытып үйрені. Шынан ол геология институтына кетті бітінде Мәскеуде оқып үйріп қайттылар. Алмас бізден оқын енді Ақманов. Ол тоже шулай тырышып оқыған бала енді. Сәкен абзайым ете тұрған мына фикірлей білген бала, ұшы Алмас енді медальды зубрит еткен қыздарға түгел, мына ұшындай удалы фикірлей білген балаларға беруге керек дәбет өңінде. Мына оценкалары тура келмейді. Шул балалардың уақытында иқтибарлап оценка қоя білергелі керек бетінде. Теге менің бір класста бір бала нешептір филология классына барып отырған. Мен айтам, Илге, сенің бит орының мына ұшы физика-математический класста болырға тиіш. Сен нешеп онда барып отырдың әлі? Оценкаларын қарайым, гел өстілі дөктілі. Мен айтам, сен өсіге оқи тұрған кішіміне математиканан. Сен бит тұрғаны білен математик. Сенің онда өстілі теділген. Мен ол правилаларды ятларға тілемейім. Мен айтам, яры ятларға тілемеге, сен бит математик, сен бит мәселелерді дұрыс ішлейіңдірді. Оқытусы правила білмейтіп, аға кел үстіне сәпейді қой екен. Шырағым айтам, көсіп отыр мына ұшы классқа. Директорға айткенім, көсіп отырды. Қадыр 11-ші класста бетінде, теге 10-ші класстан енді оценкалар бар, шуға қарап бетінде медал белделейлер. Мұның оценкалары 10-ші класста 4-лі тұра математиканан, 11-ші класста кел 5-лі бетінде. Шының қадыр медал берге тегесін, бұл балаға күміш медал. Анан әр вақытта консультироваться етіп отырған екенсі бала, оға алтын медал бетінде. Менге ойят, Илгезге мұна күміш медал берелер, менге алтын медал берелер. Мен бет не заслуживаю, яғни. Мен айтам, зато сен тырышып, теге класслардала ел 5 алғанның, шуға көре ол сені заслугың. Әр вақытта дөріслік болып сықмай шулы, немеше тағын дүния бет шулай, бір заман қаталана, ондағына шул қата қадыр ең артыңдан еріп бетінде. Дұрыс балалар көп болды. Алады оқығандарына қарап, адақтан зор кіші болып еріп, еңе келіп қабар сөйлей башлағалар, бірақ мен айтам, нендей ақыллы балалар өткен. Әбет аларды партасында отырғанда әлі неметіпті әрлеген бізір. Әрлегенде баяғы көңілін нетмесесін болмаслық етіп әрлерге тұрышағын. Әрлі дегеннен де үйреттағын. Енді оны ішлеменің, бұны ішлеменің, мұна еріне еткілменің. Әңгәмәбеҙҙе йомғаҡлап, үҙегеҙҙең ғаиләгеҙ һәм балаларығыҙ хаҡында ла һөйләп үтәгеҙ ине. Ғаилә кешенең терәге, көс-ҡеүәт алған изге сығанағы бит инде. Бөгөн беҙҙең менән бергә өҫтәл артында ултырған ҡыҙығыҙ Әминә һәм дә кейәүегеҙ Рөстәмдең халыҡҡа файҙалы һөнәр эйәләре, теш табиптары булып хеҙмәт итеүе хаҡында ла бер нисә һүҙ һөйләһәгеҙ ине. 3 балам бар инде. Аталары иртә китте. Әминәгә 9 йәш ине, Мансурға 4 йәш, Зөлфиәгә 2 тулған ине. Мансур авиационныйҙы бөтөрөп, тәүҙә пожарный ниҙә эшләне. Зөлфиә президент аппаратында ла эшләне. Президентта секретарь референтта булып отырды. Общественный палатала эшләне. Хәҙер Министерство культуры шунда эшләй. Былай эшен баһалайҙар.
Zavuç'ta bibliotечный институт bitirdi. Тоже evet, benim üstün. Diplomu var diyeyim endi. Mansur işinde bağlaydarlar dep oylayım. Әле неме буенча миңа эште куштылар, етәкче урынына әллә кайда командировкага мине җибәрәләр дип һөйләп кенә тора инде. То Новосибирскига, то Мәскәүгә, то Ленинградка барып килә. Йөреп тора, эшләп йөри. Әминә белән Рөстәм алар монда кабинет алганнар инде. Окей магазины янында. Хәзер бәләкәй генә кабинет яһап, үзләренә фатирлары ла шуның эргәһендә. Кызлары ла ике кызы бар, бергә шул тирәлә яшәйләр. Мансурның ике улы, бер кызы бар. Кызы институт тәмамлаган, Зөлфиянең улы менә нидә магистратурада укып йөри. Кызы 10 класста. 11 классы тәмамлый Тимерхан Мансурдан кесе улы. Так что студент тагын үсеп килә. Әле әйбәт укыйм дип нитәйне. Хөрмәтле Алмакай Сәлман кызы, бүген безгә вакыт бүлеп, истәлектәрегезне, гомер тәҗрибәгезне, тормыш юлыгыз һәм балаларыгыз хакындагы якты хатирәләрегезне уртаклашканыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Сезнең якты гомерегез, билимгә һөюегез, гаиләгә тугрылык һәм балаларны тәрбияләүегез безнең өчен зур өлге һәм зур кыйммәт булып тора. Сезгә һаулык, бәхет, күңел тынычлыгы, якындарыгыз менән шатлыклы мәлдәр теләйбез. Аллаһ Тәгалә сезгә һәр сак рух көче, узын гомер, бәхет һәм яхшылык насип итсен. Амин. Рәхмәт сезгә зур иттереп. Үзегезгә рәхмәт, мине зурлап шайтып килеп йөргәнегез өчен. Сезгә рәхмәт. Шөкер, дөнья менән канәгатьмен инде. Көчле укытучылар күп ине ул